24. I can almost feel it. Since I'm dreaming. Jeszcze chodź. Jeszcze chodź. Ja super, tak no. No, przyszli. Tak no. Raz, dlatego super. Kiedyś. Tylko... No, się nam, dobra. Rozlot. Dwójka. Ahoj. Hej. Hej. No, ahoj. Kiedyś. Raz. Hej. Raz. A co coś powiedzieliście? Hej. Ahoj. Jo, każą. Jo. Jedna, raz, 2, 3, 4, jedna. Teraz no.